Et salut tout le monde, c'est Canou. On se retrouve aujourd'hui avec Skydred. Salut. Pour une ouverture de coffret Ronflex V qui est ici. Ça y est, c'est un peu la revanche, hein, vu qu'on a déjà ouvert 2. C'est le 3e. Je crois même que c'était même le 4e. Non, je crois que c'est le 3e celui-ci. Le 4e, je dirais bien. Ouais, je crois bien aussi. Hein, on a fait un chacun, on refait un, et là c'est encore un autre. Donc je crois qu'on a 4 coffrets Ronflex. Donc on va vous le présenter un peu vite fait, on va le déballer. Et ensuite on fait tout de suite l'ouverture. A tout de suite. Et voilà les amis, on a ouvert le booster. Donc le petit Ronflex. Attendez, focus. Il veut pas. Voilà. Le petit focus sur le Ronflex V. Ça c'est comme d'habitude le petit code. À l'envers. Non, il est à l'endroit. Ah, ça va. Et les 2 cartes. Pour vous montrer un petit peu la différence entre les deux. Il est stylé hein, quand même. Il est vraiment stylé. On l'a eu plusieurs fois, mais même à chaque fois, on est vraiment... J'adore aussi, moi. J'adore Ça Ronflex reste en plus. Ronflex. Et ça reste Ronflex, c'est indémodable Ronflex. Voilà. Et on a les 4 boosters. Évolution Céleste, Éclipse Cosmique, Évolution Céleste et Voltage Éclatant. Un peu comme d'habitude, il y a 2 évolutions célestes. Un voltage éclatant et un éclipse cosmique. Voilà, ce sera nos 4 boosters à ouvrir. On revient tout de suite. On commence avec un premier booster. Furéglon. Soporifique. Flabébé. Nodulite. Tout mimi. Tout mimi, Nodulite. Psychoquack. J'ai mes cartes qui sont déjà en train de tomber là-bas. La carte point. Énergie, ouais. Énergie point. Lanterne. Énergie trésor. Gant excavateur. On a Roublenard. Cette fois-ci en reverse. Cette fois-ci en reverse. Et la dernière. Oh, Tangalis. Tangalis. Oh, En rare, j'aime celui-là, je bien, crois. ouais. Je suis pas sûr, mais je crois que c'est rare. T'es jamais sûr, je crois. Ouais, je suis jamais sûr des noms. Moi, les reverse, holo. Ok. Ça commence bien. Alors, voilà le deuxième booster. Hop, je vais remettre toutes les cartes là-bas parce que on est sur une table et ça glisse et à chaque fois il se barre, les petits cocos là. Cosmog. Limagma. Welmer. Scalpion. C'est quoi ça? Toche Démaru. Mignon. Ouais. Énergie Psy. Type 0. Type 0, je l'ai jamais vu lui. Moi non plus. Scarino. Scarino. C'est trop beau. Ouais. Une petite GX, un truc comme ça sur Scarino, je serais pas mécontent. Tarambule aussi, elle est belle. Hein. Tarambule, carte dresseur en holo. Alors ça, je connais pas du tout. Oh, C'est quoi ça? C'est Pyrax. Waouh. C'est ça que je te disais que j'adorais. Non. Oh la chance. Oh, elle est scintillante de ouf. Elle est magnifique. J'ai failli l'acheter, sur Petit Vinted. check. Yeah. J'ai failli l'acheter sur Vinted celle-là. C'est vrai. Je te jure, les Pyrax. Comme quoi, t'as bien fait d'attendre. Et tout ce temps, elle Oh était là. là. Elle est belle. Elle est magnifique, je l'adore. Oh là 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 Mais là non, je vois pas là. vraiment sa tête. Elle est où? C'est ça? Ça, sa tête, Ça, c'est ça là. La tête, c'est ça. Ok. C'est un insecte. Oh, il est beau. Pokémon insecte feu. La carte, elle est belle, je trouve. Hein. Elle est Les magnifique. couleurs, waouh. Trop content. Cette fois-ci, punaise, waouh. Ah là, pour le coup, là, je suis refait, les amis. Vraiment refait. Alors, on va prendre le 3e, mais oh, Le troisième booster. il n'y a plus rien qui peut me Waouh. ravir plus que celui-ci qu'on a eu. Là, t'es refait, hein. Voilà. Pas mal, pas mal. On repart avec un goupilou. Un grelasson. Nodulite. Flabébé. C'est toujours les mêmes, non? Un petit peu, ouais, mais après, Tout le temps. c'est forcément... énergie foudre, électrique. Bagaille. Bas du feuille-neige. Hippodocus. Vert pomme en reverse. La dernière. Oh, Wow, Délissande. le bordel. Non, Déli- Décéliante. Décéliante V. Oh, punaise. Elle est magnifique. Bordel. Blablabla. Il reste un booster. Hein. Et il reste un booster. Ah, si tu veux, il vaut le Et coup. attends, on met Ronflex à côté. Ronflex qui vient se battre là. Qu'est-ce qu'il veut lui? Allez, on le tomate.
Allez, c'est génial. Oh, punaise, t'as du Bon, bol. là, Hein. ils sont tous flous, mais Waouh. voilà. Ça, c'est The Booster. Ça, c'est trop stylé, les amis. Il en reste encore un. Il en reste encore un. C'est pas fini. C'est pas fini. Ouh, désolé. J'ai mis un petit coup. Yana. Hirondelle. Ah, désolé, je suis parti un peu loin. Mais... Rocabo. Voltorb. Medina. Mergiacier, normalement. Migosier. Caratroc. Oh, énergie pierre. Grindure en reverse. Attention. Et la dernière, est-ce que ça peut finir sur une magnifique carte? Ouais. Ah Oh, non, mais elle est jolie, Zygarde, hein, holographique je Ah, crois. c'est une magnifique C'est une carte. magnifique carte, hein, Zygarde, ou je sais pas quoi. Je sais pas trop comment on le dit, mais Elle est Zygarde, belle. trop stylé. En holo. Bordel, ce coffret, vraiment, vaut le coup. Et trop stylé. Je vais chercher les autres qu'on a eu. Voilà. C'est notre petite collection. Si ça se focus, je vais les remettre en aligné. Voilà. Alors on a eu Décéliante V, Pyrax, celle-là. Waouh. Pyrax GX. Elle en jette. Ça en plus c'est vraiment l'un de mes Pokémon préférés, donc trop content de le voir là. Et Zygarde en holo. Je connais pas celui-là. Moi non plus, c'est un Pokémon assez spécial je crois. Donc voilà les amis, en tout cas j'espère que ce booster vous aura plu avec le petit Ronflex V qui cette fois-ci, Le petit, ou le gros, imposant. qui nous a apporté énormément chance. J'espère que vous avez aimé. N'hésitez pas à mettre un gros pouce bleu pour cette ouverture et à vous abonner. On vous dit à la prochaine et salut tout le monde! À bientôt.